Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywali odcinek z budowania. No, my przed chwilą mieliśmy z kolegą obiad. Właściwie główną osobą na dzisiejszym odcinku jest mój kolega. Przywitaj się. Uszanowanie. No i jedliśmy obiad Ej, tam dalej jest... i zobaczyliśmy, że Kelvin przyniósł nam bardzo dużo kłód. Ale tam są kanibale, tam. Serio? No. Właśnie przed chwilą Jeszcze z tyłu ciebie. się przysnąłem i patrzę, że jest mega noc, nie? To idę spać, rano wstaję, a za mną kanibale. Ja się ogólnie też cieszę, że przy mnie nie ma żadnych mutantów, nie? Bo nie chciałbym. Mutanty są takie no zbyt OP. I widzowie, jak będę miał już łopatę, to te niestety ogniskę trzeba będzie usunąć. A widzowie... Nie da się nic więcej wrzucić, widzowie. A, bo ja potrzebuję wody, widzowie. Dobrze, że akurat przy... Widzą mnie. Kolegi miały zwracać uwagę, że... Bo ja troszkę nadużywam tego słowa, no, sorry. O Jezu. Szybka kąpiel. No kąpiel, no. Szybkie umycie nóżek. Ale po co ty to zaznasz tam są zapalniczki? No i widzowie, idziemy do góry. Ogólnie ja bym zrobił Grega, ale nie wiem, czy on by się przydał ogólnie. Ja bym Grega zrobił, bo to jest dobre. I to mi mega pomoże. Ale nie wiem, jak wy chcecie. Bo jak zrobię Grega, będzie fajnie. Jak nie zrobię Grega, będzie tak na sobie. Szybko. No nie mogę rękę i... Rosół da się zrobić? Szczerze nawet nie wiedziałem, że się da rosół zrobić. Alkohol. Butelka wódki. A czekajcie, widzowie, bo mi się ognisko zniszczyło. Ogólnie, tak jak pamiętacie, wczoraj zrobiłem przy tych krzyżach, to jest mega fajne. Coś jeszcze? A, 4 jaja żółwie. No ja jajek żółwich nie mam akurat. Będzie grzybowa. I grzybowa. Widzowie, czekajcie. Widzowie, czekajcie, bo ja chcę zrobić zupę. Użyję aloesu. Z tym aloesem to tak sobie. Ostrygę mogę wrzucić? Co mogę zrobić z ostrygi? O Jezu, widzowie! Teraz mi wszystkie ogniska pękną. Ostrygę i 3 ryby. Przysmak Kelvina. A. No szczerze? Dobra. A, no to czekajcie, widzowie, chwilę. Ja zrobię sobie przy okazji wodę po prostu gotowaną. Dobra, i zaczynamy, bierzemy się do budowy garażu. A gdzie jest Kevin? Kelvin? No atakowany przez kanibali. Aha, dobra. No to atakuj tych kanibali. Nie powinienem się o nich teraz martwić, ale ja mam to gdzieś, tak szczerze.
Jego najlepszy przyjaciel umiera przez kanibala na roboty. No, nie umiera. Ja się tak przez nim zastanawiam, czy on jest nieśmiertelny. Nie wiem. O, albo nie tak akurat tutaj. Ogólnie. Nie. Ogólnie widzowie garaż już jest zbudowany. Dobra, możemy budować jeszcze... Tam wokół ciebie jest wszędzie kanibala, a Kelvin leży. No Kelvin odpoczywał. Zbudujemy to sobie w takim ładnym miejscu. O, tak jak na górce sobie to zbudujemy tutaj tak pod skałą. Będzie ładnie. Bo czy ci się to podoba, Krzychu? Ładnie. Dobra. Nie wiem, widzowie, jak nie będą będą was zanudzały te odcinki z tego, to nie wiem, piszcie do mnie na Discordzie. Bo ja mogę czasami tak odcinki robić z budowania właśnie. Bo takie chodzenie tylko do kopalni to tak trochę zanudzające będzie, co? Myślę, że tutaj zbuduję coś jeszcze. 4 patyki jeszcze, widzowie. Masz tam... Serio? Czysta woda Tam są przynajmniej. drugie. Z tyłu ciebie. 3 patyki. Kanibal. Kelvin. Aha. Ja ogólnie, widzowie, też nie lubię... O, tutaj Kelvin, czemu on nie zbiera tego drzewa? O, tutaj są 2 patyki. Nie, bo ja patyki lubię zbierać, bo patyki nie tylko do budowli przydadzą, nie? Sorry, że tutaj jakieś rzeczy na drzewach wiszą. To tutaj kanibale się porozumiewają. Zając. Czy to są według ciebie... Czy to są według ciebie zające? Mój nie. kolega mówi, że to są zające. Tak. What the fuck? What the hell? Dlaczego on jest goły? Co on robi? To jest kobieta, to jest... O. Pajo. No i budujemy. Ja bym tutaj zrobił tak. Bach. Bach. Pyk. Cyk, widzowie. Bach. Cyk. A dlaczego on ma taki Cyk. ten mundurek wypierdziany w kosmos? Cyk, widzowie. Bach. No i teraz będzie można sobie zaparkować wózkiem golfowym. A da się zagrać w tej grze w golf? Mhm. To zagraj. A na razie nie mam kija golfowego. No i co? Ten wózek trochę wystaje. What the... Sorry, widzowie, to źle wyglądało. Nie wiem, czy drewna mi starczy na wydłużenie trochę. A ty robisz dom? Ty masz mieszkać? Na razie jeszcze nie mam. Dom myślę, że budujemy później, jakoś nie wiem. Może w 3. odcinku. Albo w 4. Ogólnie, widzowie, dzisiaj wrzucę 1 odcinek z Sons of the Forest, albo jutro jeszcze wrzucę właśnie
jeden odcinek z kolegą. Ale nie, no widzowie. Czemu? Nie mów widzowie. Ludzie. Ja mam pytanie, czy on mnie od razu zaatakuje? Okej, czyli zanim ja go nie dotknę, to on mnie nie dotknie. A on się ciebie boi? Wątpię. Weźmiemy ciebie. Damy cię Kelvinowi. Zobaczymy, jak Kelvin zareaguje na swojego nowego kolegę. Rzuć w niego. Aha. Oho, kolejni widzowie. To są te błotniki. Oby, co? Co? Nie tak potwierdzę. No i teraz jest git. Wyjechać to do tyłu. Cyk. No wyjechaniem trochę do tyłu będzie chyba problem. Albo nie? Znacznie łatwiej się wjeżdża. No. To garaż jest wybudowany. Dajcie tego twojego kolegę. No i co? Na dzisiaj chyba koniec. Ja bez żadnego przedłużenia. Odcinek będzie jakoś tak za godzinę, może dwie. No i się mamy się i do widzenia. Cześć. Kolega się żegna. I może mnie nie będzie W na nas- drugim odcinku. Na trzecim odcinku może go nie będzie, ale wiem, że w trzecim odcinku będziemy na pewno szli po Aqualung i paralizator. Do widzenia Cześć. i cześć.